Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы аультрабжьытә диагностиказы аппарат ықәыргылоуп. Пицундатәи ахәышәтәырҭаҿы ацифратә рентгентә аппарат. Алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа злахәыз аԥышәеизырҳара курсқәа хыркәшахеит. Аԥсны Аконституциеи аҭоурыхи адоуҳатә культуреи рзы рдыррақәа аадырԥшит Аҟәа ақалақь ашколқәа рҵаҩцәа. Аԥыза-министр Александр Анқәаб идикылеит Очамчыра араион Џьал ақыҭа ахаҭарнакцәа. Ақыҭа ахада Алиас Акаба аԥыза-министр изеиҭеиҳәеит ҳаамҭазы анхацәа ирхырго ауадаҩрақәа иаарласны иӡбамзар ада ԥсыхәа змам аусқәа ртәы. Урҭ рыбжьара иҟоуп 10 километрак рҿынӡа зҵазкуа амҩа, ашкол азы автобус, афымца цәаҳәақәа, иара убас аусбарҭа ҵакы змоу аргыларақәа рхыбра. Александр Анқәаб изыхәҭоу аусбарҭақәа рнапы ианиҵеит ақыҭауаа зыргәамҵуа азҵаатәқәа рзы актқәа реиқәыршәара, анаҩс урҭ ашәҟәқәа аҳәынҭқарра ахада ишҟа рынашьҭразы. Ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы иану Асида Шьаҟрылԥҳа ажәалагала ҟалҵеит аҳәынҭқарра ахада иахь атәыла афымцамч азҵаатәқәа ирызку апрофильтә комиссиа аԥҵаразы. Аҳәынҭқарра ахада ихьӡала инашьҭу ашәҟәаҿы иазгәаҭоуп акомиссиа аусура ахықәкы хадақәа, афымцанхамҩа аҭагылазаашьа, ари ахырхарҭаҿы имҩаԥгоу аусура, иара убас атәыла афымцамч аҿиара иазку аконцепциа азырхиара. Аԥшьгамҭа автор лгәаанагарала, акомиссиа аилазаараҿы иҟазароуп зегь раԥхьаӡа иргыланы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа, Жәлар реизареи, Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭеи, иара убас аполитикатә партиақәеи еиуеиԥшым аиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Ари аҩыза аилазаара ҳаԥхьаҟа иалнаршоит афымцамч анхамҩаҿ иҟоу ауадаҩрақәа аполитикахь реиамгара. Гал араион аҿы Аԥснытәи аҳазылхыҩцәа иааныркылеит ақырҭуа марка иатәу аминералтә ӡқәа. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура «Спутник Абхазиа». Аконтрабандеи аҳазатә зин еилагарақәеи рҿагыларазы аилак аусбарҭа аусзуҩцәа Гал уаҩ дызхым ахыбраҿы ирыԥшааит 192 ԥытлык аминералтә ӡқәа. Аматериалқәа нашьҭуп Аԥсны аҳазылхратә еилакы аҳазатә ҭҵаарақәа рыҟәшахьы. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы аультрабжьытә диагностиказы аппарат ықәыргылоуп. Ари аус алыршоуп амеценат Саид Лолуа ибзоурала. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба даҭааит араионтә хәышәтәырҭа. Игәеиҭеит амаруга ҿыц аусушьа. Убри инаҷыданы ари ахәышәтәырҭаҿы иԥсахуп афымцеихшага. Уажәазы ахәышәтәырҭа аусураҿы афымцамч азы ауадаҩра ыҟам. Иара убас агәабзиарахьчара аминистр Пицундатәи ахәышәтәырҭа аусура шеиҿкаау гәеиҭеит. Иара абраҟагьы аҳақьымцәа ахархәаразы ирыҭоуп аминистрра ахарџьала иаахәоу ацифратә рентгентә аппарат. Амаруга ҿыц ԥықәсылада аусуразы акабинет азалхуп. Уи иагу иабзоу ҟаҵахоит ҩымчыбжь рыҩныҵҟа. Амассатә информациатә хархәагақәа рымадаразы аусбарҭа аиҳабы имаҵзуразы апресс-маҵзура ажурналист изы, аҳәынҭқарратә зинтә усбарҭа ареферент еиҳабы изы иҭацәу аҭыԥ аанкылара иазку алԥшааратә еицлабра шымҩаԥнаго азы алаҳәара ҟанаҵоит Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа. Аԥсны Аконституциа 28 шықәса ахыҵра инадҳәаланы, Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы аҳҭнықалақь ахада рыҵара усбарҭа интеллектуалтә еицлабра мҩаԥнагеит. Уи иалахәын аҳҭнықалақь ашколқәа рҵаҩцәа. Урҭ командала ихшан, дара аицлабра аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәыла Аконституциа, аҭоурыхи адоуҳатә культуреи азы рдыррақәа аадырԥшуан. Аҵаҩцәа ари ахьынӡарықәҿиаз Шьазина Ханагәаԥҳа ланҵамҭаҿ. Еснаҭ Габуниа Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ 10-тәи акласс аҿы аҵара иҵоит. Аицлабраҟны иара агәыԥ ахҿазы дықәгылоит. Ари агәыԥ иара убас иалоуп 15-тәи, аабатәи ашколқәа рҟынтәи аҵаҩцәа. Ҩымз инарзынаԥшуа дара рхы аус адырулон, атемақәа ҭырҵаауан. Еснаҭ аҭоурых бзиа ибоит, ари амаҭәар хәба ҳәа ицааиуеит. Аицлабраҿ аиааира ҳазыԥшуп иҳәоит. Аԥсуаа зхатә культура змоу, ижәытәу, Кавказ иашьагәыҭоу милаҭуп. Аҭоурых ԥышәа иаҳнарбоит, амилаҭ культура амдырреи аҭоурых ахашҭреи абиԥарақәа реимадара шарӡу. Ҳарҵаҩцәа ҳацхраауан, ҳәарада, абри «Отоличество» ҳәа изышьҭоу сырҭеит сара, убри сҵеит, иахьа еиҭасҳәоит. Аконституциа Аԥсны атәы уигьы еиҭасҳәоит. Нас абри адатақәа ҳәа убарҭгьы еиҭасҳәоит. Изцәуадаҩу дааиуп, аха сара, нас, сазыҟоуп имарианы, нас. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара аусбарҭа еиҿнакааз аинтеллектуалтә еицлабра иалахәуп 9-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа. Заанаҵ имҩаԥгаз ацәҭаԥсара инақәыршәаны хә-командак еиҿкаан. Командацыԥхьаӡа хы-школк рҟынтәи ҩыџьа-ҩыџьа аҵаҩцәа алахәуп. Аицлабра ҩ-етапкны еихшан. Актәи аетап аҿы уа ахәыҷқәа иаԥхьоит абри Аԥсны аконституциа, аҭоурых, адоуҳатә культура иаҵанакуа адокладқәа. Уи нахыс иаҳҳәоит аԥсуара захьӡу аламыс, аԥсуа қьабзқәа, аԥсуа ҵасқәа. Аҩбатәи аетап ахь ҳаниаслак, уа иарбоуп иара Аԥсны аҭоурых иазку азҵаарақәа ыҟоуп, Аԥсны Аконституциа иазку азҵаарақәа, насгьы абри ҳдоуҳатә культура, ҳаԥсуара, ҳҵасқәа ирызку ахԥатәи аетап аҿы убри иарбоуп. Ҳҽазыҟаҳҵоижьҭеи сентиабр аахижьҭеи иаҳдыруан иара аицлабра шыҟало, аҽазыҟаҵара иаҿын. Аинтеллектуалтә еицлабра иунарбон ашкол хәыҷқәа Аԥсны Аконституциеи аҭоурыхи абиԥара еиҵбыра иаҵанакуа тәылауаҩык иаҳасабала разыҟазаашьа, еиуеиԥшым ашколқәа рҵаҩцәа рдыррақәа ахьынӡаҵаулаз. Ахәыҷқәа даара абас ргәы ацԥыҳәаны арҵаҩцәагьы даргьы иргәаԥхеит, иара рынҽазыҟарҵозгьы, арҵаҩцәа ианазыҟарҵозгьы, иаҳзымдыруазгьы заҟа ҳнардыри, иаҳдыруазгьы ҳзынарҿыцит ҳәа, абас даараӡа иазгәдууны агәаҳәара рыманы иаҿуп, сгәы иаанагоит иахьа зегьы актәи аҭыԥқәа ныркылоит ҳәа. Есышықәса Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара аусбарҭа ас еиԥш иҟоу аинтеллектуалтә еицлабра мҩаԥнагоит. Арҵаҩцәа иазгәарҭоит ашкол хәыҷқәа ҳтәыла азакәан хада рдыруазар шакәу, анаҩс уи аԥсҭазаараҿы рхы иадырхәартә еиԥш. Ишаҳдыруа еиԥш, абар уажәы иахьа-уаҵәы ашколқәа зегьы аҿы имҩаԥысуеит Аԥсны аҭоурых ахьымҩаԥырго. Арҵаҩцәа, дара арҵаҩцәа рыдагьы ашколқәа зегьы рҽазыҟарҵоит Аконституциа иадҳәаланы аныҳәа. Аҵара усбарҭа иаҵанакуа арҵаҩцәа аҭоурых рызҭо, еихшьаа ҟаҵо ирымоуп аконкурс, 9-тәи, 10-тәи, 11-тәи акласс злахәу Аконституциа иадҳәаланы Аԥсны аҭоурых азыҳәан аконкурс. Иаша азыҳәан ахәыҷқәа зегьы гәаҳәарыла ирыдыркылоит, ари есышықәса имҩаԥаҳгоит ари аныҳәа аконкурс, аха сынтәа иаҳа алкаа ҟарҵеит, иаҳа Аконституциа иадҳәаланы аԥсуара аганахь ахырхарҭақәа маҷымкәа иаарԥшуп, насгьы иара Аконституциа шаҟа ирдыруа ахәыҷқәа, ҿырҳәала акәымкәа, рхәыцрала, иахьа ишыжәбо еиԥш, абри аныҳәа ҳамоуп. Зегь раԥхьа иргыланы, иаша азыҳәан, ахәыҷқәа ирдыруазароуп рконституциа, насгьы шаҟа шьала иааго ари ҳконституциа, шаҟа иазнеиуа, шаҟа рзинқәа ахьчара, насгьы иара Аԥсны аҭоурых аҿы зегь раԥхьа иргыланы сгәы иаанагоит ҳхәыҷқәа ашкол ианалго аконституциа гәыблра рдырга. Аицлабра алҵшәақәа рыла еилкаахеит иарбан школқәоу аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылаз. Актәи аҭыԥ ааныркылеит ҩ-гәыԥк, ахьышьҭра, уи еиднакылон 6-тәи, 10-тәи, 14-тәи ашколқәа рҵаҩцәа, иара убас агәыԥ Еҵәаџьаа, уи еиҿкаан 3-тәи, 9-тәи, 11-тәи ашколқәа рҵаҩцәа рыла. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит агәыԥ Ахҿа, 5-тәи, 8-тәи, 15-тәи ашколқәа рҟынтәи аҵаҩцәа злахәыз. Ахԥатәи аҭыԥ рҽаԥсартәит агәыԥ Абааш, иара шьақәгылан 4-тәи, 12-тәи, 13-тәи ашколқәа рҵаҩцәа рыла. Иара убас агәыԥ Аиҭааира. Ари акоманда аилазаараҿ иҟан 2-тәи, 7-тәи, Латәаратәи, Латәарадатәи ашколқәа рҵаҩцәа. Аицлабраҿ аиааира згаз аҵаҩцәа иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Шьазина Ханагәаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны араионқәа рышколқәа рҟнытә алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа злахәыз аԥхынтәи аԥышәеизырҳаратә курсқәа хыркәшахеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Араионқәа рышколқәа рырҵаҩцәа рнапаҿы ирыҭан аквалификациа аизырҳара зырҵабыргуаз аршаҳаҭгақәа. Аԥышәеизырҳаратә курсқәа ирылахәын Аԥсны араионқәа рҟынтәи алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа. Ҩымчыбжьа ирылагӡаны изхысуаз акурсқәа рнаҩс арҵаҩцәа ирҩыр акәын арефератқәа. Гогәуа Мрамза Нодари-иԥҳа. Урҭ арефератқәа зҩыз, ашьақәыргыларатә сессиа ирхысыз арҵаҩцәа иахьа иранаҳшьоит аршаҳаҭга излахысыз акурсқәа рыла. Ари акурсқәа ирылахәын араионқәа зегьы рҟынтәи алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогика акафедра анапхгаҩы Алықьса Касланӡиа иҳәеит адипломтә усумҭа аҟынӡа аҩаӡара змаз ԥшьба-хәба усумҭа шыҟаз. Аиаша шәасҳәоит, адипломтә усура аҟынӡа аҩаӡара змоу ԥшьбаҟа, хәбаҟа усумҭа ыҟан. Иҭабуп идуӡӡаны, шәыхпату ақәҵаны, шәпату ақәҵаны, шәуниверситет пату ақәҵаны, шәмаҵура пату ақәҵаны, убырҭ пату рықәшәымҵозар, шәусумҭақәа иҽеихомызт, шәусура иҽеихомызт. Абзиара шәымазааит. Аԥышәеизырҳаратә курсқәа ирылахәыз Очамчыратәи аԥсуа школ-интернат арҵаҩы Оксана Ҭарԥҳа иаҳзеиҭалҳәеит лхазы ҿыцрақәас иалылкааз шмаҷым атәы. Убырҭ инҭагӡаны сара схазыҳәан иалыскааз даара ирацәоуп, иҿыцу еилыскааз даара ирацәоуп, асеминарқәа иаҳзаԥхьон алекциақәа, Алексеи Малхаз-иԥа даҳзаԥхьон алекциақәа, Ануар Инета аԥсихологиа азыҳәан алекциақәа даҳзаԥхьон. Насгьы иара асеминар иҭагӡаны ҳарҭаауан еиуеиԥшым екскурсиақәа. Ҳарҭааит Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭан иҟоу аԥсуа иашҭа, даараӡа крызҵазкуа аԥсуара ахәыҷқәа рзыҳәангьы ари даараӡа ибзиоуп, избанзар лабҿабатәха ирбо зегьы-зегьы ахәыҷы игәникыло лабҿаба ибоуп есымша. Абас ирацәоу ган рацәала еиуеиԥшым аԥышәақәа ҳауит абри асеминарқәа рҟны. Алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа анаҩсгьы рԥышәеизырҳаразы акурсқәеи астолгьежьқәеи еиуеиԥшым асеминарқәеи рзымҩаԥыргалоит. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреатцәа, аскрипкеи афортепианои рарҳәаҩцәа Марина Шигановеи Валери Харламови рконцерт. Артистцәа, амузыка абзиабаҩцәа ирыдыркылеит Моцарти Чаиковски, Прокофиев уҳәа адунеи аҿы еицырдыруа акомпозиторцәа раԥҵамҭақәа. Марина Шиганова лконцерттә программа лыманы изныкымкәа даахьеит Аԥсныҟа, ахәаԥшцәагьы лыршанхахьеит. Аконцерт иалахәуп амузыкантцәа ҿарацәа, Москвантәи иаҳзааз, руаӡәк аскрипка рҳәаҩы, аԥхын дықәгылахьеит ара, илгәаԥхеит асасдкылара, ахәаԥшҩы рзыӡырҩра, нас еиҭах илҭаххеит ҳа ҳахь дааирц. Уажәтәи лықәгылара ацхыраара лиҭоит лҩыза, уигьы аконсерваториа иалгаз, сынтәа иалгаз, диплом ҟаԥшьыла иалгаз апианинорҳәаҩы иоуп. Нас иахьатәи аконцерт аҿы иҿыцу апрограмма ҳадыргалоит. Уи имариам программоуп, иҟоуп ахәаԥшцәа изышьцылаз лёгкая музыка ҳәа зырҳәо, имариоу амузыка, еицырдыруа амелодиақәа, амотивқәа, аха иахьа амузыкантцәа иааргеит имариам апрограмма, узызхәыцша, рпрофессионалтә ҳаракыра зырҵабыргуа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, абҵарамза 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 10-14, ҽынла 16-21 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала амш еиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.